Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Pano tukamba za President Donald J. Trump wa dziko lija la America. President Kayo amene ndithu wazunguza. Pachatu amati ngoma yolilitsa simachita kusweka. Komanso sometimes mumva kuti pali miyambi ina imene kuti mbuzi ikakondwa amalonda ali pafupi. Sitikudziwa kuti chikubwera ndi chani. Komano the same guy, munthu wake imwemoja amene wachoka ku Venezuela kupita ku Iran, akufuna akachoka kumene koko, next is the dziko la Cuba. Munthu amene waphulitsa maiko okwana 7 mukathayi kuochepa kwambiri. Yes, amene ndithu ndi Donald J. Trump pakali pano akuzuza wanthu ku dziko lija la Cuba. Chabwino, tiyeni tiyang'ane chomwe chikuchitika ku Cuba. Ku Cuba ndithu dzulo dziko lonse la anthu 10 million akhala opanda magetsi. Zimenezi chifukwa chani? Chifukwa choyambirira ndi chifukwa choti mkula yawo, should we say mkula ku Eskom kawo, like ndikwakalekale, like kulibe zoti akupanga renew, kulibe zoti ndikuongosokonekera basi ngati chigama chakalekale. Number 2, vuto lalikulu kwambiri limene lachitika kumene kuko ndi Trump. Yes, Trump ndi vuto lalikulu la kumene kuko. Remember kuti magetsi amene kuko amayendera ndithu mafuta. Yeah, tani mafuta oil mukathira amene mujamo kenako magetsi ngwe. Donald J. Trump panthawi imene anangomugwira president wa ku Venezuela anadula line yoti iwowa azipasudwa mafuta kapena azigula mafuta, so meaning sangaguleso mafuta. And Trump analetsa maiko onse kuti asamagulitse mafuta kumene kuko. Remember kuti Cuba ndi island, ndi chilumba, ndi panthu poti kwina ku madzi kamene kunthu kali pakati ndithu. Yes, pakati pamadzi. So kumene kuku like zinthu ndizovuta kuti zifikeko. Kumene ku sometimes paja Trump amakondokhala ndi zinthu zosiyanasiyana kuti zimene akupitira kuti mwakuti why masa think tinakambaso nkhani khuzana ndi zimenezi. Ku Venezuela nkhani yake inali ya mafuta. Yes, inali ya mafuta. Yeah, ndiye mafuta aja asiya kupitisa ku Cuba, akumapitisa kumene iye akufuna, ngati ku Israeli, ku America. Yes, so issue ya ku Venezuela inali ya mafuta. Issue ya ku Iran ikumasintha kufuna kusintha boma, kufuna kuchosa nuclear threats, komanso nkhani ya mafuta. Kumano ino ndine tikudziwa bwino zimene akupitira ku dziko la Iran. So ku Venezuela akufuna kuchani? Ku Cuba akufuna uko chani? Cuba alibe gas, Cuba alibe mafuta. Chimo limene Cuba linalakwa ndi likubwerera mu zaka zakupiyozo. Mane ndini chakutuko. Panthawi imene Cuba inapanga revolution. Kama Cuba inazachosa ulamuliro wina umene amaona zoti ndi wankhanza ndi kubweretsa ulamuliro wawo. Sono tinakambaso nkhani imene ya Fidel Castro. Tinakamba za munthu ameneyo amene ndithu anayambisa zimene zizi kuti ayayi kwa dziko li tisangokhala kuti makuti. So dziko la Cuba la communist. Dziko la Cuba linapanga ubale ndi achina Russia, linapanga ubale so ndi achina China. Yeah, so kwa America iwo akuona zoti afuna abwezereseso history yawo chifukwa akhala akongoyang'ana nthawi yonseyi. Remember kuti ma-Americans anali ndi ulamuliro mu dziko la Cuba. Ma-Americans amapanga zimene akufuna mu dziko la Cuba. Pamene anthuwo anaona zoti I think apapatunde ife tikungona zoti tingoponderezedwa palibe chimene chikuchitika. So anenera kupanga ngati kumenyera ufulu mu dziko mwawo muja. Yes, kuti akhale ndi ufulu wopanga zinthu pawokha. So chimo limene analakwa iwo ndi limene lolo
So chimene akufuna panopa akuti basi akungofuna island yo basi. So one afuna achotse apange reduce influence ya Russia komanso China ya kumene kupanga kuchotsa ngati influence, if you know what I mean. And China Trump kumfusa bwino kuti akulu iniyo mukufuna ko chani ku island ku Cuba, akwana kuti it's either pali zinthu ziwiri zimene ngapange, it's either nditenga kapena I free it, ndi masule. I think akuti panopa dictatorship akuti anwakewo ndi masule kapena bwayi nditenge, and ineyo palibe amene angandizochita ndimapanga zimene ndikutani ndimene kufuna. Yeah, that's Trump. Having the honor of taking Cuba. That'd be good. That's a big honor. Taking Cuba in some form, yeah. Taking Cuba. I mean, whether I free it, take it, I think I could do anything I want with it. So, dziko lapansi limene lili ndi malamulo, and malamulo amene, to be honest, samagwira ntchito, sakumagwiranso ntchito. Ku UN amapanga ka cup of coffee, cup of tea, basi kana angobwera tikudzudzula zakutizo, tikudzudzula zakuti sizili bwino, izo sizili bwino, basi zimakhala trapompo. Koma kwina koseko kumakhala kuti anthu like mdziko lapansi chipebe chimene chikupangira sorted out. Aliyese akupanga zimene akufuna, koma especially not aliyese koma especially Trump even zonse zimene akumapanga, even kana kuza ku Venezuela, kana kuza ku Iran, kana kutani mupeza kuti even yes anapange consult, even Congress parliament akumene koko sanapange consult, anakapanga afterwards kwamba kuvota kuti makuti. So munthu mmodzi yekha amene akuti yeyo akumayendera ma morals, akumayendera zikhalidwe, basi sakuyendera malamulo yayi, koma akuyendera zoti adafuna zikhalidwe basi. I don't know kuti zikhalidwe zake ziti. Munthu wekhayo amene ali ndi ma charges achinyengo pankhani kuza ndi drama, munthu wekhayo amene ali ndi ma charges akukhotera amene milandu imene ma charges wapanga abuse azimayi, zokhuza ndi zaziziwelewele, munthu wekhayo amene akupezekaso ma files aja amene ndikuanena. So amene ndi khalidwe limene Trump akuona kuti akuyendera makhalidwe. So Cuba pakali panopa ikusafala kwambiri, and anthu ena ku Cuba ko amba kukhala ngati kupanga mademo. Yes, ku Cuba kupanga mademo kupangira boma lawo. Why simutipanga izi, simutipasa izi, sakudziwa zoti boma lawo likudusa mzalana. President amene ali panopa nayenso ndithu ma ideologies ake akutsatira ma footsteps kapoti kayendesedwe kake ka zinthu akutsatira ka Fidel Castro amene adachotsa boma nthawi imeneyoyo. So America ikufuna akuti ikeko munthu amene iwo akumudziwa zoti azimvana, kulibe chilichonse chimene akufuna mmeneko, basi kungufuna kusokoneza dziko lano wake basi. Koma tinakamba nkhani kuza ndike Cuba kuti America ilibe interest ndike Cuba, koma amene ali interest Cuba ndi Secretary of State Marco Rubio, amene yuyu ndi amene ali ndi ma issues ndi dziko la Cuba chifukwa makolo ake anali magulu amodzi amboma nthawi imeneyo kumapanduleza anthu ena. So revolution itabwera iye mpane makolo ake anathawa kupita ku America kucha. So yeyo anajenga kuti basa adafuna zapange revenge. So that's why ndi amene akumapanga persuade kumuningira Trump kuti tivaye kuchino ku Cuba and tikapange zopangapanga kumene koko. So but to be honest akungozuza anthu osalakwa. Imagine kukhala opanda magetsi, I mean dziko lonse kwapanda magetsi, ndi zinthu zingati zimene zikonongeka. So anthu 10 million akuvutika, not only magetsi koma zinthu zambiri zikuvuta umene kuja kwa 40
awapana akuti sanga panga chilichonse just because Trump alibe zifukwa zenizeni koma akuti basi iyeyo akuti Trump iyeyo atha kupanga zimene akufuna. Amene Donald J. Trump. When you say Cuba is next, Cuba. is Cuba, whatever you do with the military there, it seems like something, will that look more like Iran or Venezuela? Can't tell you that. I can tell you that they're talking to us. It's a failed nation. They have no money, they have no oil, they have no nothing. They have nice land. They have nice landscape, you know. It's a beautiful island. I think they have great people. You know, I know so many people from Cuba that were treated terribly and they're over here and they became rich. They're very entrepreneurial people, very smart. I do believe I'll be having the honor of taking Cuba. That'd be good. That's a big honor. Taking Cuba. Taking Cuba in some form, yeah. Taking Cuba. I mean, whether I free it, take it, I think I could do anything I want with it. You want to know the truth? They're a very weakened nation right now.